Burya kuba mu gisagara ni ubwenge. Ni ubwenge. Kandi kuba mu gisagara, nta mukirisi n'umwe aba mu gisagara. Wigize ngo uri umukirisi mu gisagara, ntawo woba. Kubera iki? Amazi uyavoma ku mahera. Umukara uwugura amahera. Kila kintu cyose cyo mu gisagara amahera. Amahera. None ubona tokora iki? Jewe hariho ikintu namwe niyumvira aho naje ndashoboye gusoma Bibiliya, kandi Bibiliya ndayirondeye nuyironka. Narabonye ntandi hantu hari amahera nko mu rusengero. Twogenda twarondera abanywanyi, tukabakoranya, je nkaca mumpereza hanta, bikerekanwa ko jewe ndi umupasiteri mushasha avuye mu bindi bihugu, kandi mvuga nkasengera abantu bakaronka imigisha. The good, amahera the good, tushobora the good, kuyaronka. The good idea. Yakuba mu gisagara n'ubwenge. The good idea. Icyo kintu. Kuba mu gisagara n'ubwenge. Ninga ndakubaza, icyo cyiyumviro gikwiye? Jewe numva n'ubwenge navukanye ubwo pe. Ndakwemeye. Ndababwiye, Uri ntitutakaze umwanya. Kuko turiko turaraba amahera y'ubupasiteri n'amahera atagira imihari, kandi uyariye nta n'umwe azokwirukako nk'uko twogenda ngo kwanaka mwopesha 5 nzoyagura, azoza kugufungisha. Nk'ubu twogenda tugapanga iyo idea, amahera turayora. Ikintu kiriho rero, rondera Bibiliya natwe tutobisongereza ibyawe. Nanjye ndagafise ahubwo akanyene. Rindira, nzobereka ngene amahera. Wakuzanye umugambi wukore, turi inyuma yawe. Turi inyuma yawe no gusa munshigikira. Amadanse menshi menshi. Nacyo rangira urahazi myiza ikora imirimo, iyo Mana ikora imirimo myiza, ikora imirimo. Bwana Yesu Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Ubu rero tugeze muri wa mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Ni wa mwanya mwiza, shengero ry'Imana, wo kumviriza ijambo ryiza ry'Imana. Wo kumviriza ijambo ry'Imana. Amen. Amen. Aha rero tugomba twakira umukozi w'Imana Sengiyumva ashikaho imbere abashikiriza ijambo ry'Imana. Amen. Nuko rero shengero ry'Imana. Haleluya! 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 Amen. Nuko rero shengero ry'Imana, duhe icubahiro kwanza Imana yadushikanye ku munsi tukaba turi bazima. Nuko dutora umwanya gatoyi dushireho Pasiteri nyakwigendera Asumani, dushire mu maboko y'Imana. Amen. Mugara amaso mwese, twakira Imana abe natwe mu kibanza. Pasiteri nakugendera ngiye gusenga Imana abadufasha ngaha habane natwe, kubera aha tugomba kuvuga ibintu vy'Imana kandi bizoba bigendera neza gushika abakristo bacu bose bakizwa mu izina ry'Imana. Amen. Amen. Mwicare, tugomba kumukaribisha pasiteri wacu yavuye muri Kongo, afise ibintu vy'imigisha cyane, harerekwa cyane, harerekwa cyane, mukomera amashyi cyane. Ya pasiteri, turaguhaye kaze ubwire abakizwa bawe ijambo ryiza uvuye muri Kongo, ukuye muri Kongo. Karibu pasiteri. Okay. Nuko rero shengero ry'Imana. Haleluya! Amen. Turashobora gutangura kuririmba akarimba ko guhayagiza Imana. Kuko uyu munsi uri hejuru yaduteye iteka ntangere. Yankuye ku byari byarametamishije, nayo ubu ngenda nemye. Yankuye ku byari byarametamishije, nayo ubu ngenda nemye. Haleluya! Amen. Nuko rero turasoma igice ca 89 Zaburi. Haravuga ati nzomubikira imbabazi zanje ibihe bidashira. Haleluya! Amen. Nuko rero shengero ry'Imana, Njo hivyo sasa Wakristo wa Mungu. Zaburi igice 89. Zaburi mstari wa 15 kushuka mpaka 10. 28 havuga uti 2 na 3 inasema eti nzobabikira imbabazi zanje ibihe bidashira. Atawawekea imbabazi zake mpaka muda udashira. Haleluya! Haleluya! Isezerano ryanje rizohama kuri mwe, kandi umuryango wanyu uzama wuguruye. Eti masezerano yake itakuwa iko kumwe mpaka masiku ya kuendelea. Amen. Ingoma yanje nk'iminsi yose, ijuru rizaba ari iryanyu mwese. N'ingoma yiwe nk'iminsi yose, ijuru rizokwama ari iryanyu. Ni Haleluya! Ah, Jesus! Niho uzoba ibihe bidashira, kubwo uzoba yahisemo kuba umukozi w'Imana, akemera kwihana ibyaha byose, azoba umwishikira mu bwami bw'ijuru. Aleluya! Amen. Nuko rero, shengero ry'Imana, murabona yuko igice ikigabane ca Zaburi kidusigurira, agatwereka neza yuko iyo umuntu ahisemo kwihana, agahitamwo kuba umukozi w'Imana, iraguha umwanya mwiza wo kurondera ubwami bw'ijuru. Eti Mungu anakupatiaga nafasi nzuri ya kutafutia mbingu ya Mwenyezi Mungu. Nuko rero, shengero ry'Imana, Ndio hivyo, kanisa ya Mungu. murabona yuko hari ibikorwa byinshi tugiye gukora. Mnajua kama kuna kazi mingi tunaenda kufanya. Dutegerezwa kubaka kwanza ingoro y'Imana iteye igomwe. Tunahitajika kujenga kwanza nyumba ya Mungu kubwa sana zaidi ya hapo. Haleluya! Ah, Jesus! Nuko rero yuko, abakozi b'Imana, Ndio hivyo. dutegerezwa gutanga ishikanwa kugira ngo twubake ingoro y'Imana tuze. Ndio hivyo. Kupanda mashikano mingi sana. Haleluya! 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 Amen. Nuko turabona ivyahishuriwe, ikigabane ca kane cahishuriwe Abaheburayo, yuko bavuga ati: "Nzohitamo gusinziriza umwe umwe mu bo bazoba bariko barumviriza ijambo ry'Imana, kimwe gusa nzomutakaza ubudashira mu gihe azoba yiyumanganije ubwami bw'ijuru." Tumusengere uyu mwene data atashobora kumva ijambo ry'Imana, yafashwe n'ivyisi, ivyisi vyaramugerageje, agisenga, ashitse mu rusengero arasinzira. Akipodora. Aya n'amageragezwa, aya n'amadayimoni. Kwa jina la Yesu, Amen. pepo, kwa jina la Yesu, Amen. pepo toka. Jesus. Haleluya. Jesus. Haleluya Mana, haleluya, wowe ukora ibikomeye. Jesus. Haleluya, wowe ukora ibitangaza. Tuwasiga Bibiliya Yera kugira ngo abanyabyaha bose bazobaza imbere yawe, bashire kwizera. Amen. Ubwiza bazobubona. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Ukora igitangaza Mana. Gitarewe Mana yanje, ntabwo wantereranye. Gitarewe Mana yanje, ntabwo wantereranye. Wankuye ku byari byarameta mu kigo. Gitarewe jewe nzigendera kugira kwiroberera gitare gitare wanje, ewe nzigendera nzigire iwacu, nzigire kwiroberera gitare wanje. Mukoreshe ngiro ry'Imana. Haleluya, haleluya, amen. Ubu rero ni wa mwanya ntangere yo gutanga ishikanwa kugira ngo dushimire Imana ku mwanya yatugejejeko. Ni uko, shengero ry'Imana, Imana iravuga ati: "Uzokwiheba akanyiherera, nanjye nzomutegurira ubwami budashira." Amen. Ni wa mwanya mwiza wo gutanga ishikanwa kugira ngo twubake ibintu byinshi bikenewe, kugira abantu mwese Imana yabashyizeho imigisha kugira ngo mukore ibikorwa vy'Imana. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Toa, toa, toa ubarikiwe. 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 $3. Toa, toa, toa ubarikiwe. Subiza. Haleluya! Tanze amahera $3 uraba. Imana iraguhezagira, Imana. Oya. Imana iraguhezagira, Imana iraguhezagira. Toa, toa ubarikiwe. Toa, toa ubarikiwe. Toa, toa, toa ubarikiwe. Toa ubarikiwe. Toa, toa, toa ubarikiwe. Nuko rero, shengero ry'Imana, haleluya, turabona umukozi w'Imana. Nuko rero Mana. Turasenga, tusengera aba bantu, ubongera imigisha abantu bagerageje kwitanga. Ariko hariho umuntu umwe, ni umukozi w'Imana, ariko tugomba tumushyire ibiganza, kuko ingabo, abagabo babi bazama mapepu yaramwinjiye kubera adashaka gutanga ibigira 10. Ibigira 10 mu rusengero kiratuma pasiteri agira igitambi. Yego, haleluya, amen. Ibigira 10 pasiteri kiratuma agira imodoka nziza, kigatuma atambuka neza, nuko rero kigatuma mbere abaha mu nzu nziza. Nuko utanga igira 10, nuko kugira ngo Imana iguhe imigisha, kugira Imana iguhe imigisha. Toa, toa ubarikiwe, toa, toa, toa ubarikiwe, toa, toa, toa ubarikiwe, toa, toa ubarikiwe, toa, toa, toa ubarikiwe, toa, toa, toa. Imana iraguheza, Imana iraguheza, Imana iraguheza neza na neza yose yose, ariko nta mutayi sigara. Imana iraguha byinshi. Reka nange, reka nange, reka nange. Nuko rero fama ndagusengera. Shengera ry'Imana, abona uyu muntu Imana mu munsi iramuhishukiye yuko bwawe bw'ijoro bwiwe aremeye gutayigira 10 kugira ngo pasiteri ngire igitambi, kandi ugira twubake ingoro y'Imana. Ibyo siva mu bikorwa by'abanyeshengero bikaba kwa jina la Yesu. Kwa maana ubu rero Imana iranyeretse yuko izo bizabu zose ushiremo iyo ntuteye ka pasiteri kugira ngo ubuzima bugende neza. Amen. Nuko Imana iravuga ati ivyera byose n'ibizahabu kandi by'isi shira mwako gakopo. Imana iraguha imigisha. Yego, niyo yindi, niyo yindi, shiramo, shiramo ibyo niyo byose. Yego, bwawe umusura hishuriwe nk'ivyahishuriwe Abaheburayo. Kurayo, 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 kurayo. Haleluya! Abonye shengero ry'Imana, Imana iramwejeje, Imana iramwejeje. Hariho akandi yibagiye, hariho akandi yibagiye, hariho akandi yibagiye. Shirayo, shirayo. Haleluya! Amen. Jesus. Haleluya. Amen. Murabona ibitangaza by'Imana. Imana ikora ibitangaza. Imana irakora ibitangaza. Imana ikora imirimo myiza, ikora imirimo. Iyo Mana ikora imirimo myiza, ikora imirimo. Iyo Mana ikora imirimo myiza, ikora imirimo. Iyo Mana ikora imirimo myiza, ikora imirimo. Imana ikora imirimo myiza, ikora imirimo myiza. Imana ikora imirimo. Imirimo myiza, ikora imirimo. Iyo Mana ikora imirimo myiza, ikora imirimo. Iyo Mana ikora imirimo. Yego. Mu ijambo ry'Imana hariyo ubutunzi. Hariyo ubutunzi bene data. Harimwo amarongo menshi. Rero yumviriza, twumvikane. Yego, haje kubera ndi pasiteri mukuru. Areje nakoze kugira ngo banzuzane kwanza turabe. Ndakubwiye mu Mana hari byose. Imana ikora ibikomeye. Nyuma y'isa y'ubundi buzima. Harimo amazahabu, harimo menshi. Ya Mungu rero, ya Mungu. Ujya rero Imana izomuhezagira. Manzureke. Indira rero ndababwira mutekereze. Ikorinde. Murindire nje mparura. Mwemwe mwegeranije nje mparura. Duharura twese. None ko wabaye umusaza wowe umenya kubiharura. Hinge rero nanje. Hinge nanje manzurindire none pastor. Amaro we. Pastor oya. Oya manzurindire. Ndio gushwana. Eka mviriza kandi reka mparure. Mviriza. Mu Mana hari byose. Manzurindire. Ingodo wamaze kubika reka turabe. We banzureke. Mwebwe oya. Mviriza. Ibi si byo.